Selamat betemu bala peninga. Nama berita bala kita. Ngarap kita meruan gerai lalu betemu aku sehari tu Pastor Chan Tin Loy ti nyadi moderator kitai dalam pelajar ke narit ati lalu selamat datai Pastor Andrew. Terima kasih Pastor. Sama-sama. Nyadi terima kasih sanggup datai enggau kitai ditu Pastor enggau jurai ke pelajar kali tu. Pelajar kali tu kitai meda ngagai dalam mimit ngenang ke pelasar ungkup nubuatan. Nyadi sebedau nya Aku ngiring kitai dalam sampi. Petara Apai di sorga, iri kami ngena Roh Kudus Nuan, lalu enggau kami Tuhan dalam kami belajar jaku Nuan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Nyadi bala peninga, munyi ke dipadah aku, pelajar kitai kali tu narit ati mimit ngenangka bekeni nubuatan nya tadi tau berepun lalu tau mega datai ngagai kitai mensia ti kitai meda Baka ni pun pejalai cherita ari Bup Kudus ngenangka lebuh kitai mensia labuh dalam dosa, udah nya Tuhan datai ngagai kitai mensia. Nyadi kali tu, kitai meda pelasar ungkup nubuatan. Ku deka macha siti ayat di dalam bup Isaiah bagi enam ayat lapan. Aku lalu ninga Tuhan bejaku, Sapa orang ke patut dikirumka Aku? Sapa orang ke deka nyadi seruan kitai? Aku lalu nyaut, Aku. Tuhan kirumka aku. Nyadi tu narit ati mimit nya pasal lebuh ngenangka saut ari Isaiah tauka Nabi Isaiah lebuh diasuh Tuhan mai jaku iya madahka utai ke deka nyadi. Ba ditu kitai meda ba pelasar utai ke deka nyadi ba jemah ila Tuhan nya ke dulu nemu neh. Tuhan nya dulu meda semua plan utai ke nyadi 100 taun dah nya, 1000 taun udah nya semua ditemu Tuhan. Tang Tuhan begunaka kitai mensia. Ngambika madahka pasal nubuatan nya. Nyadi, kali tu kitai mayuh ngenangka cherubim. Cherubim tu pasal mayuh kitai bedau entu nemu nama cherubim tu. Nyadi, siti tanya tu pasal ngambika nuan ulih nulung kitai bejurai, nama reti cherubim tu pasal ba penemu nuan lalu meda ngagai Bup Kudus. Nama cherubim tu pasal? Lebuh maya kitai mensia udah bedosa dia meh Tuhan. Ngengkah ke siku melikat nyaga pun kayu pengidup nya, cherubim. Nyadi pengawa iya patut iya manah amat pengawa iya. Iya nya kira ke uhh entara kitai enggau Tuhan Allah Taala lalu iya nyadika penjaga kitai lalu lebuh maya kitai meda ba tempat tauka lebuh maya Tuhan Allah Taala. Nyuruh lebuh maya kitai labuh ari dosa, dia meh Tuhan Allah Taala lalu ngirum ke melikat kumbai cherubin nya tadi nyaga pun kayu nya ngambika kitai enda makai buah pun pengidup nya. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyadi ditu kitai ngenangka beberapa pekara. Baka ni kaul di entara Allah Taala enggau cherubim nengah sarun api Lalu udah nya lagi, kitai deka meda enggau lebih silik mimit nama pengawa ke ulih dikereja cherubim. Lalu udah nya kitai meda baka ni cherubim tu enggau mensia. Tadi iya enggau Allah Taala, lalu udah nya kitai deka meda nama kaul iya enggau mensia. Okey, nyadi keterubah, awakka kitai meda baka ni kaul entara cherubim tu enggau Allah Taala. Keterubah, iya nya ngenangka Isaiah enam ayat enam yang meda ditu. Udah nya siku melikat serafim terebai ngagai aku, ku Isaiah. Mai bara api tu udah diambi iya ngena sepit ari alta. Nyadi, lebuh kitai meda utai ke nyadi ba Isaiah tu neh, dia tekenyit Isaiah meda peristiwa ke begitu nyadi. Nama mukai iya madah, dia api nya tadi manchar datai ke utai dalam runding iya, datai ke pengidup iya, iya ngasaika utai nya tadi nyau tebantai mega. Nadai utai ke kena madah, nadai utai ke nadai dipeda lebuh melikat cherubim nya tadi datai ngagai iya. Nyadi, baka tu meh gaya utai ke diasai Isaiah lebuh iya meda penuduk Tuhan, meda pengawa Allah Taala nya dipandang nengah cherubim. Nyadi, lebuh Isaiah meda nya, dia dalam ayat kelima sebedau nangkanka nya iya madah, Tulah aku tu kia laban mulia Allah Taala dah dipeda iya. Nadai penyadi meh aku tu. Nyadi ditu pasal kitai meda baka ni Tuhan mandangka diri iya nengah melikat cherubim lalu disebut ngena api tu tadi pasal ngambika nerang ngagai bala peninga kitai. Ba ayat iya ke udah dibacha nuan tadi, pastor iya nya madahka lebuh maya melikat cherubim semak Isaiah lalu dia iya tekenyit laban bara api. Dikena iya negu ngagai dilah. Reti nya Tuhan Allah Taala lebuh maya nya semuti iya Isaiah tu nguji minta ampun ngagai iya laban aku tu udah meda Petara, ku iya. Tang sepatut nya melikat cherubin nya tadi, kerup nya tadi ukai ngampun dosa tang iya semuti iya nyadi seruan Allah Taala lalu iya madahka kitai nama utai ke patut digaga. Lalu lebuh maya iya ngena api nya tadi iya nya mulia Tuhan Allah Taala tak tampak nadai utai ke belalai kenu ku nuan tadi pastor. Iya nya reti nya dosa nuan tak peda terus Tuhan Allah Taala nadai ulih dipelalaika. Nya alai nya kebuah Isaiah nya tadi ngasaika Tuhan kena meh aku tu. Bara api nya tadi kira ke Ngambarka kitai enti dituchi Tuhan Allah Taala ngena bara api iya ke ngelambangka kuasa Tuhan, mulia Tuhan. Iya ke ulih nulung lalu kitai nya tadi ulih nulung kitai dalam pengidup kitai lalu lebuh maya iya negu nya pengidup kitai tau kudus lalu tuchi kuasa Tuhan bisi. Okey, terima kasih pastor neh. Nyadi manah meh penerang nya tadi lebuh ne madah. Baka ni gaya pejalai ari mesej ke dibai Tuhan nengah cherubim tauka ngena serafim nya tadi datai ngagai Isaiah. Udah nya, Isaiah lalu nyaut, Guna aku Tuhan. Nya kebuah dalam ayat kelapan iya lalu madah, Aku tu Tuhan, ti nadai orang bukai. Aku tu meh Danyung. Nyadi enda ngetu naka nya pasal mayuh kadang utai ke ditanya bala peninga, nama pengawa cherubim tu ke bendar iya pasal. Enti nunda ke Bup Pemungkal bagi 3:24, Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka melikat cherubim enggau pedang ti beapi-api, ti mantap kiak-kiak, ke bisi ba timur kebun nya kena nyaga jalai ngagai kayu pengidup nya. Enti kitai meda ditu, baka ke kasar pengawa cherubim tu. Kati amai kasar kini pengawa iya pasal ngambika madah ngagai bala peninga kitai nama pengawa ke batang pengawa melikat cherubim tu iya ke diasuh Allah Taala ngagai kitai mensia lebih agi ba kaul iya enggau Allah Taala. Pengawa Sherbin nya tadi di ayat Pemungkal 3 ayat 24 tak madahka kitai Sherbin tadi sigi orang ti mangah peda kitai baka singa ne. Laban siti nya tadi enti kitai meda laban pedang iya tadi nyau berapi-api kati enda takut kitai kiya. Reti nya ngambika kitai nemu batas nyau diatu Tuhan nyau. Udah bisi meri batas ngagai kita sekat iya. Tadi lalu sebedau kitai bedosa nya tadi nadai sekat nuan ulih bejalai ba kebun nya. Ya, ulih makai buah. Ulih makai buah nadai betagang. Tang diatu lebuh maya nuan makai utai ke salah digaga Tuhan Allah Taala. Ku anu ke Tuhan anang, ku anu ke Tuhan. Tang nuan madahka nya tau. Nyadi reti nya nuan Becanggah, belaban enggau penemu Tuhan Allah Taala ba umpama ba Taman Eden kelia kitai nemu iya nya udah pengudah Adam enggau Hawa nya tadi labuh dia meh melikat nya tadi bisi datai. Selama tu Tuhan Allah Taala bejalai ba kebun nya tang diatu nyu melikat peda nyu berapi-api kati enda takut reti nya bisi utai iya ke nagang kitai Adam enggau Hawa lebuh maya nya ngambika seduai nadai makai pun pengidup iya ke endang udah bisi ba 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 Taman Eden nya. Iya nya ngelambangka kerusi diraja mit Allah Taala nya tadi datai ngagai seduai. Enti kitai meda iya, melikat nya madahka Tuhan Allah Taala agi duduk dia. Tang seduai nya tadi enda ulih semak dia laban mulia Tuhan Allah Taala. Nyadi reti nya Tuhan Allah Taala agi bisi dia. Tang bisi utai ke nagang nya Tuhan. Aku tetarit ati lebuh nuan madah Tuhan Allah Taala agi bisi dia enggau kitai mensia. Tang semina sida enda ulih datai laban siti ayat ke dalam Bup Rom bagi 6 iya madah laban dosa kitai nya nya te enda ngasuh kitai datai semak ngagai Tuhan. Lalu enti nyema mensia iya ke bedosa tu udah ngelanggar atur Allah Taala lalu bedosa ti datai ngagai Tuhan enti nadai kena madah nengah Jesus udah tentu pemati nganti sida iya. Nyadi terima kasih senentang nya pasal aku nyau ngasuh tu berunding panjai laban nya. Nyadi ukai semuti ba timpuh Adam utai nya nyadi. Tang ba timpuh lebuh Moses, Ngiring orang Israel diasuh Tuhan ngaga rumah langkau sembiang nya neh. Bisi mega melikat cherubim ba peti lampang batu adat. Kati nya sama mega ngelambangka Tuhan bisi enggau sida iya, Pastor? Reti nya penuduk Tuhan Allah Taala agi bisi enggau dia. Iya nya mandangka pengasih pengerindu Tuhan Allah Taala agi bisi dia. Enda ku iya enti cherubim nya tadi sigi tempat sigi orang iya ke nyaga penuduk Tuhan Allah Taala. Lalu diatu iya datai dia lalu mandangka diri empu agi bisi kerusi aku agi bisi dia tinggal dia iya nya dijaga melikat iya ke enti iya ba ba Kaabah kelia kira ke bisi cherubin ga dipeda dia. Nyadi reti nya ngelambangka cherubin iya ke ba menua surga din agi mega nurun ke dunya tu lalu. Agi nulung kitai Tuhan. Terima kasih mayuh pastor. Nya meri peransang ngagai kitai bala peninga ke bendar iya. Enti kitai berunding Tuhan nya jauh ari kitai. Tuhan tetap deka semak enggau kitai. Enti baka iya ka semak enggau orang Israel suba, iya ka bisi melikat cherubim nya ba peti lampang batu adat taja pan semina imam besai aja ulih tama kia. Tang ukai meri reti semina iya aja ke semak enggau Tuhan. Tang semua orang Israel maya nya ti sida semak enggau Tuhan, Tuhan mega rindu sida. Nyadi Ditu madahka cherubim nya mantulka tauka ngena jaku laut kitai nginjau ngena jaku laut pantulan mulia Allah Taala di dalam bup Pemandang bagi empat ayat enam. Lalu di mua kerusi deraja nya bisi siti utai ke baka tasik digaga ari cheremin ti baka batu kristal lalu ngelingi kerusi deraja nya ari sepiak-sepiak bisi empat iku utai ke idup ti penuh laban mata ari semua enggau ari belakang. Nyadi ditu ngenangka pasal melikat kerup ke ngelingi kerusi diraja, lalu cherubim nya mega, nya disebut nya cherubim, iya ke bepanchar sereta beperenching, lalu nya ngelambangka pengelandik sereta peninggi pengelandik iya ke dikembuan, pia mega mandangka mulia Allah Taala. Nyadi. Ti kitai meda Isaiah enam ayat satu ngagai empat utai nya tadi, utai ke idup ba api-api nya, nya meh serafim. Lalu bisi enam iti sayap, sida muji, Kudus, kudus, kudus ngagai Tuhan. Nya disebut dalam bup Isaiah bagi enam ayat satu ngagai empat. Udah nya, sida ngemenuhka rumah sembiang enggau asap. Dalam bup Ezekiel, sapa sida nya mega? Ti kitai meda nama ke disebut bup Pemandang, disebut dalam bup Ezekiel bagi satu ayat lima ngagai 14. Sempun api ke mau, empat sayap, empat mua singa, mensia, sapi, enggau menaul. Nyadi sida tu beperenching lalu disebut dalam Bup Pemandang tadi. Tu meh utai ke idup, enam iti sayap, sida mega muji Allah Taala, Kudus, kudus, kudus. Baka singa, chapi, mensia, enggau menaul, penuh laban mata. Nyadi, bala peninga. Nya ngenangka pasal pantul mulia Allah Taala dipandangka nengah cherubim. Nyadi enda ngetu naka nya, ukai semuti iya bekaul enggau Allah Taala, tang kali tu kitai meda bekeni agi kaul cherubim tu enggau mensia. Okay, nyadi pasal dalam bup Pemandang bagi empat ayat tujuh, iya madah munyi tu, Iya keterubah nya baka gamal singa, iya kedua baka gamal chapi, iya ti ketiga baka mua mensia, Lalu keempat, baka menaul ti terebai. Bekeni empat pekara empat tu tadi pekara pasal iya ngelambangka kitai mensia tauka ngelambangka cherubim nya tadi enggau kitai mensia. Singa, chapi, mensia enggau menaul. Enti kitai meda pansik tauka ngelambangka bala mensia turun nunda ke baka Epraim. Baka Rubin, baka Epraim tu ngelambangka dilambangka baka sapi nih ti kitai meda. Rubin tu tadi ngelambangka mensia lalu Dan tu tadi ngelambangka baka menaul. Udah nya Judah ngelambangka singa. Jadi reti nya semua utai ke dipeda dalam bup pemandang nya tadi mayuh amat ngelambang kadang kitai ne tadi enda enda tentu sengenda laban nya enda dipandang ke ngena enggau terus laban lambang nya tadi kitai ka meda bekait rapat enggau utai bukai. Lalu enti kitai meda semua nya tadi iya nya Tuhan agi ibuh ke kitai iya nganti timpuh. Nyadi enda salah baka Judah orang ke ngelambang baka singa. Iya nya orang iya ke keras, orang ke nama laju uhh agi bisi pejauh laju uhh pejalai iya. Baka Reuben nya tadi mayuh mega utai ke ditanchangka dia. Tuhan deka dikelingi bala nembiak iya baka iya ti deka dikelingi cherubin tiap itu empat iti. Iya nya meh baka sida iya keturunan bala sida iya Israel suba neh. Nyadi reti nya enti kitai meda penerang nya tadi tatak iya penerang pasal kerup tu tadi sepiak amat enggau gaya ti tatak bangsa besai orang Israel ti belangkau ba genap bengkah langkau sembiang. Lebuh meh bisi mega besangkut paut enggau dalam pemandang iya ke. Ke teruba tadi pastor. Laban kenu ke bisi Tuhan Allah Taala ke beduduk ba kerusi diraja lalu bisi orang ke ngelingi iya ke empat enam iti sayap lalu dia enti tadi mata iya. Semua enti tadi kadap timur setiap bengkah nya tadi mata iya. Iya nya Tuhan Allah Taala meda kitai. Dini endur kitai pemeda iya. Lalu dia meh bisi kaur iya ke ulih nangkup kitai lalu ari sida keturunan orang Israel kelia nya tadi ngelambangka bepugu ari nya nebuh tan nya tadi bisi bepun. Okay, terima kasih Pastor. Amai utai nya mar diterangka kitai mensia pedih kitai ka mereti utai nya ngulih dalam. Tang siti ke disebut ne tadi empat bengkah nya tadi lebih agi baka kitai meda keterubah iya nya baka gamal sapi, baka mua mensia, menaul lalu mega gamal mensia. Nyadi keempat pekara nya tadi ngenangka Allah Taala nya ka dikelingi kitai mensia. Iya ka iya ba tengah-tengah pengidup kitai reti nya enda ngira nama penyadi Iya tetap nyadika perening kitai. Iya tetap nyadika pusat pengidup kitai munyi ku jaku laut. Nyadi, enda chukup naka nya lebuh kitai mesti ada labuh dalam dosa. Tuhan enda ninggalka kitai. Nyadi Tuhan ngirumka melikat cherubim tu tadi nukar teka dah labuh. Di dalam bup Pemandang bagi 14 ayat 1, Udah nya ku malik lalu tepedaka anak domba bediri ba Bukit Sion, lalu sama bediri enggau iya mega 144,000 iku orang ke bisi nama Anak Domba enggau nama Apai iya ditulis ba kening sida. Nyadi, ba ayat tu pasal kadang-kadang ngasuh orang ngasai oh sida tu aja selamat ti ke nya. Ti dikira 144,000 iku nya aja ke selamat kati naka nya aja kini pasal nama perening ne senentang tu pasal ngambika ulih nerang agi bala peninga kitai. Dalam leka jaku nya tadi, tatak Tuhan ti ka nyelamatka kitai, Iya nadai bisi ga madahka kitai berapa iku eh ke deka diselamatka. Tang dalam leka jaku Tuhan nya tadi, Iya madahka orang eh ke setia taat enggau Tuhan Allah Taala lalu keturunan bala sida Isaac tadi, sida Jakob nya tadi. Tadi pastor iya nya meh bala sida iya ke endang iya ke nitihka Tuhan Allah Taala enggau betul enggau manah lalu sida nya tadi nadai begilik laban perening sida ukai semuti utai ke nama perening sida iya bepusat bepelasar bepun. Ari pengarap sida ari pun nya laban Tuhan udah ngiring sida iya. Tuhan Allah Taala iya nya meri kitai pengadang enggau tiap iku mayuh orang nya tadi madah oh nya tu mah penyampau orang iya ke deka diselamatkan. Tang Tuhan tu tadi nadai tatak semua mensia iya ke ka datai ngagai iya. Lalu bepusat ba iya, bepelasar ba iya, sida nya meh deka diselamatka. Lalu orang iya ke ngintu pesan Tuhan Allah Taala kelebih agi, lalu orang iya ke bisi iman betul ba Tuhan Allah Taala, orang nya meh iya ke endang diselamatka ulih Tuhan Allah Taala. Laban ari pun. Iya nya bala sida keturunan Judah tadi neh. Iya nya tadi mai penyelamat lalu perening nya agi enggau kitai. Pengawa baka pengawa ajih ti nyelai orang serega sama belagu nyawa lalu nuan endang patut dipuji. Iya nya befokus ngagai Tuhan Allah Taala. Terima kasih Pastor. Nyadi enti kitai meda kisit nya putar kitai baru. Nama kebuah melikat nya tadi ke diasuh Allah Taala bisi sekeda sida nya tadi ngereja pengawa ke betul, bisi sekeda ngereja pengawa ke enda betul. Paling mudah diambi kitai chunto nya Lucifer. Lucifer iya udah dianggap Tuhan nyadika pengulu melikat meh nya. Tang enda mukai-mukai iya nyu nguingka pelan diri empu lalu lebuh iya enda nitihka perambu Allah Taala, iya lalu anggap pemilih iya empu ngujungka iya nyu labuh. Lalu ba dia kitai meda Anak Domba ke nganti iya. Anak Domba, Jesus empu, nganti iya nyadi pengulu melikat, nurun ke dunya, nebus semua dosa mensia. Nyadi pasal nama pengadang ke ulih dipeda kitai? Jesus empu, iya ke nganti pengawa ke dikereja Lucifer, patut iya Lucifer ke nyadi pengulu melikat tanda mukai, diambi Jesus pengawa nya, nya ke disebut Mikael. Iya mega mati diregang. Ngambika ulih meresi semua penyalah kitai mensia, ulih mai pemenang ngagai kitai mensia, lalu ulih mai kitai mensia pulai baru ngagai pengidup asal kitai mensia. Nama pengadang ke besai endar dipeda kitai ditu pasal lebuh Jesus sanggup nukar ke dah labuh nya. Lalu ba pengujung kitai nemu Jesus nya dipuji munyi ke ditu pasal nama pengadang ke besai endar. Pengadang iya ke besai amat iya ke patut dipeda kitai. Iya nya kenu ku Tuhan Allah Taala kitai deka bediri ba Bukit Sion. Amen. Sapa orang ke bediri dia deh? Kati 144,000 nya tadi? Enda iya pastor. Lebih ari nya pastor. Lebih ari nya laban Tuhan tu tadi nadai takat bah. Oh 144 iku kita nya tadi ribu iku kita ke udah selamat enda Tuhan agi. Laban Tuhan tu penuh laban pengasih. Nyadi kitai ulih bediri ba Bukit Sion. Amen. Laban kitai bisi pemenang laban Tuhan nya tadi Allah Taala anak domba ke nuh iya. Sapa ke bisi nama anak domba. Anak domba nuan udah madah tadi pastor iya nya Tuhan Yesus. Amen. Iya ku iya nama apai ku ke ditulis ba kening. Nama kening nya pasal deh pengingat nuan ngagai utai ke pemendar iya ke udah ditanchang nuan bepelasarka Anak Domba iya ke meri pemenang penyelamat enggau kitai semua. Terima kasih mayuh pasal agi ka tua berandau pasal cherubim tu tadi bekeni kaul entara cherubim tu enggau Allah Taala. Bekeni lalu maut ngagai kitai mensia lalu mai penguntung ngagai kitai. Terima kasih pasal penerang nya. Nyadi bala peninga agi ka meh kitai tang masa kitai tu serekat bendar. Nyadi kena kitai nutup program kitai kali tu, kitai deka besampi, kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban kami udah belajar ke leka jaku Nuan iya ke Udah didinga kami, udah dipending kami. Berekat semua kami Tuhan, ngambika kami tau nerima berekat ari leka jaku Nuan iya ke udah dikunsika kami tadi. Berekat mega tiap-tiap iku bala anggota nembiak Nuan Tuhan dini endur sida iya diau, ngambika sida mega tau merening Nuan ti nyadika pelasar pun pengarap. Dalam pengidup kami siku-siku. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amin. Amin. Terima kasih pastor udah ngulu kitai dalam sampi penutup. Sama-sama. Udah enggau kitai mega dalam belajar kali tu. Nyadi bala peninga, betemu baru kitai dalam minggu deka datai dalam program Begulai Belajar. Tuhan merekat kitai semua.